Chapitre 14. L'évanescence de l'instant génial, capitale de la nation de l'Oasis, rayonnait sous un ciel clair. Ses rues baignaient dans une lumière dorée et les rires des enfants jouant dans les ruelles sinueuses résonnaient comme un écho chaleureux. La ville, protectrice et accueillante, inspirait une étrange sensation d'être à la maison, comme une mère attentive veillant sur chacun de ses enfants. Ozimebu, âgé de 22 ans, avançait d'un pas mesuré, ses yeux acérés captant chaque détail autour de lui. À ses côtés, son jeune frère adoptif, Imbra, 13 ans, marchait avec l'énergie débordante d'un adolescent curieux, absorbé par tout ce qui l'entourait. « Tu sais, Ozimebu, » dit Imbra en observant un groupe de musiciens de rue. « J'aimerais que chaque jour ressemble à ça. Une journée lumineuse, sans problème. » Ozimebu sourit légèrement, les mains dans les poches. « La vie n'est jamais aussi simple, Imbra, mais c'est peut-être ce qui la rend précieuse. » Imbra, un brin moqueur, répliqua. « Toi, tu trouves toujours un moyen de rendre les choses compliquées. Moi, je préfère en profiter tant que ça dure. » Ils continuaient leur balade dans le labyrinthe des ruelles pavées, s'arrêtant ici et là pour admirer des fleurs accrochées à des balcons ou écouter les mélodies jouées par des artistes de rue. L'atmosphère semblait légère, presque irréelle. Un air qui rassemble. Devant une petite fontaine, un vieil homme jouait une mélodie douce et mélancolique sur un instrument à cordes. La chanson semblait flotter dans l'air, enveloppant les passants d'une émotion subtile. « Tu entends ça? C'est magnifique, » murmura Imbra, s'arrêtant pour écouter. Ozimebu hocha la tête. « C'est Vivre, une chanson d'un vieux compositeur nommé Michel Berger. Elle parle de ce que c'est que d'être en vie. » Imbra ferma les yeux, laissant la musique l'emporter. « Si vivre, c'est ressentir ça, alors je veux vivre pour toujours. » Ozimebu observa son frère, touché par sa sincérité. « Tu as un don pour rendre les choses simples, Imbra. Je t'envie parfois. » Imbra ouvrit les bras, comme pour embrasser le monde entier, et tourna sur lui-même en riant. « Viens, Ozimebu, tu devrais essayer de vivre un peu toi aussi. Kael et l'amitié. » Plus loin, sur la grande place centrale de Génial, Kael, un ami d'Ozimebu, les attendait avec son éternel sourire nonchalant. « Toujours à l'heure, vous deux, » lança Kael en les apercevant. « Et toi, toujours à te faire attendre » rétorqua Ozimebu, un sourire en coin. Kael éclata de rire, sa voix claire résonnant sur la place. « Les meilleurs arrivent toujours après les autres, non? Et puis, Génial est une ville où on ne peut pas se presser. » Imbra, les mains sur les hanches, le regarda avec défi. « Si t'arrives toujours en retard, Kael, c'est que t'es pas encore au top. » Les trois éclatèrent de rire, partageant un moment de complicité sincère, comme si le temps lui-même avait décidé de ralentir pour eux. Un instant suspendu. Alors qu'ils déambulaient à travers la ville, la lumière du soleil semblait jouer sur les murs, se reflétant dans les fontaines et les vitraux colorés. Imbra, toujours aussi espiègle, s'arrêta brusquement et leva les bras au ciel. « Tu sais quoi, Ozimebu? Je crois que j'aime vraiment cet endroit. J'aimerais pouvoir garder ce moment pour toujours. »« Profite, Imbra, » répondit Ozimebu avec un sourire indulgent. Mais à cet instant, quelque chose changea. La lumière autour de Imbra se mit à scintiller étrangement. Il ferma les yeux, un sourire paisible sur le visage, comme s'il sentait une force mystérieuse l'appeler. « Imbra, qu'est-ce que tu fais ?» demanda Ozimebu, alarmé. Le corps de Imbra semblait devenir translucide, se mêlant à la lumière dorée de la ville. Kael recula, les yeux écarquillés. « Ozimebu, il disparaît !» Ozimebu s'avança rapidement, tendant les bras pour saisir son frère, mais ses mains ne rencontrèrent que de l'air. « Imbra, arrête ça !» cria Ozimebu, sa voix brisée par l'angoisse. Imbra ouvrit les yeux une dernière fois, fixant son frère avec un regard empreint de calme. « Merci pour tout. » Et, en un souffle, il disparut, laissant derrière lui une chaleur étrange et une lumière qui semblait danser dans l'air. Un vide inexplicable Ozimebu resta figé, les bras tendus, incapable de bouger ou de parler.
Kaël, à ses côtés, murmura d'une voix tremblante. « C'est quoi ça? Où est-il passé ?» Ozimébu serra les poings, une flamme de détermination s'allumant dans ses yeux. « Je ne sais pas où il est allé, mais je le retrouverai. Peu importe où il est, je ramènerai Imbra. » La ville de Génial, si éclatante quelques instants plus tôt, semblait avoir perdu une partie de son éclat. Mais dans le cœur d'Ozimébu, une promesse venait de naître, celle de ramener son frère, quel qu'en soit le prix.